aniya chino phaya ya noi bonang tui phaya khub bonang respect khlai tui ti mani an noko phai man pore ek mas phai ek mas kai thanga phai thaman pore ek mas ka khata el pore khai brok phuntik jata kisu kok salai kata kok saman bolte ang abo saimiya brok kunui kok salai mani ano khogoi kok sao ano khogoi kok saman pore khaino te 2 mas kati thanjakwa kati thaman pore khai an buka juk bukan para phasing thanan hin phai bologi saksasung thanan hin phai ta thana phaiman pore khai ang bono saka chini nung thana ne ang bonung bai baksa eklogi thanglai ano inge bapu ano saidu no thana nangya nogo tongli baba bo sori hanya baba no nai tongli nge kam khlai tongli ni bano saidu ga pungo o sailikon saka samakai pungo taisa saka ta no sabai man pore ang kambo thangka thama pore 9-10 tan pore bo thangka na nogo abo khang te saimani ta bisoban dine bo nog ni okho bisoban dine nog ni okho kai bo ano sai kang muti hinai ang bisoban nge sukubar shonibar lobbar o 3 din bisingo ang phai sokai nai in sai kang wano bihingni bo parani kai bisolani deborma kami hingai ujan moidan khwai champawar an bukaran bumung hingai subulia deborma khwai ujan moidan ni angge nango beri bek kun walai sulai rok ang kun walai sulai kurui o buri bai bo basung nogo thanan hin phaimani bazal thamtui bazal bo berainan khwaiyo hin phai tani se khaloi thango khal thaman pore khai ano kumui phun khai saka nini burui charabai thangka ni saro o kumuni bum ngai lothin doro deborma bokhai turasiko onchok dhini lothin doro deborma bo an bruino tun sawin ma dikha boto saimiya an jungto kumuni go bono inge bono ano sahal deuni burui charabai khal thangka noi ani para hingai katalupma komopul dorai tripura ang bobai komsi kom 12-13 bosor jotui giristi khrajak tongo kaijagoi 12-13 bosor ungkhang bobai 2007 ang boy kaijaku serai masa ongoi thika ongoi mane hospital thang thika ta in bihik be khar thangnai mungkai tam bokai tam boroni bokai bin kami ke abanga boagi SPU khlayu tar mane no chinaro phaipu bo SPU no khlayu hinsau ang chakiri khai tongle ang tabuk lukulongno sara dunia je takuk tai buku bongno jotonon koyo boni tong sita no buita surungya tongnan bagoi ani nukmu je party mane a buino takuk tai buku ni nok loga mahai ungya angnan bagoi ang koyo bongno je kun jaga man jakhai ani yago dinan ungthu ani contact number ok ang diwano tai hingai boni je saja je tomung chaya sitra kam khai tong mane abon bagoi bongno je khaipano takutai buku bongno nukhai kun jaga phan ta phiok di kisa bongno sasti khaina bagoi lukulongno jotono ang koi sao